Il a passé tout ce temps à la maison. Maman, Va faire ton sac. On va chez grand-père et grand-mère quelques jours en attendant papa. est-ce que t'es malade? Juste besoin de me reposer. T'es passé si vite. En 5 minutes, elles étaient parties. Mais moi, je n'étais pas parti. J'étais toujours là. Denny disait toujours que la panique est le pire ennemi d'un pilote. Alors je n'ai pas paniqué. Je n'ai pas contrebraqué ou perdu les pédales. Même si je savais que Denny ne rentrerait pas avant au moins 2 jours. Mais je suis un chien. Il leur a donné la capacité de survivre sans nourriture pendant de longues périodes. Plus mon isolement se prolongeait, plus je devenais anxieux. Et si Denny ne rentrait jamais? Je n'avais qu'une quantité limitée d'eau potable et je ne pouvais pas savoir combien de temps je devais la faire durer. Je me nourrissais des miettes de Cheerios que Zoé avait laissé tomber. Et je dus subir la honte de me soulager sur le paillasson en attendant que mon supplice s'achève. Enzo, qu'est-ce que t'as? Viens me voir. Viens, Momo. Viens. Où elles sont? Eve et Zoé sont encore là? Je peux lui parler? Ouais, je viens d'arriver. Enzo est là. Il a passé tout ce temps à la maison. Je pensais que tu l'avais emmené. Non, faut que je te laisse. Faut que je m'occupe de lui. Tiens, Momo. Mange. Tellement mal que j'arrivais plus à réfléchir. Salut mon grand. Enzo, je suis vraiment désolée. And based on the restrictions liaise AWACS George Steel